Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 15 julio killamanta. Juan p'anqapi hatun yupaynintaj kashan uj, huch'uy yupaynintaj kashan 18. Mana pipis Diosta jayk'ajpis rikorqachu, chaywanpis uj k'ata churin pichus Diosmin, pitajchus Tata Dioswan ujchasqa kawsan, paymin Tata Diosta rejsichiwanchej. Kaypi nishawanchis, ni pi qhawanchu Diostaqa. Imaynatá noqanchis rejsisunman Diosta? Wawanpi, Jesucristopi qhawakun Diospaj caracternin. Jinamanta noqanchis rejsisunman Diosta. Notapitaj nishan, paypaj parlaynenqa yuyayninchejpaj kashan. Jinallataj Cristo tatanchispaj. Pay kashan rijch'akuy Diosman, payta qhawana tiyan. Kay pachaqa qhawarqa Diospaj imagenninta, chay pureza, benevolencia Cristopi. Chayraykutaj noqanchis qhawananchis tiyan Jesucristota. Chaypitaj noqanchis qhawasunchis Diosta, caracterninta. Maypichus imaynachus pay kashan, imatachus nishawanchis, chayta jap'iqana tiyan. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanman jamuyku, maypichus qan kashanki janaj pachapi, chaymanta uyarimunki tukuy wawasniykita tatay. Kunan yachachishawayku maypichus noqanchis qhawananchis tiyan wawaykita, paypi qhawakushan caracterniyki tatay. Jinallataj noqanchispis ruwananchis tiyan noqaykupi Jesucristo caracterninta jap'iqaspa noqanchispi. Yanapawayku tatay, Espíritu Santuykita kachamuy llank'ananpaj sonqoykupi, jinamantataj pay ruwanqa noqaykupi Jesucristo atiyninman jina. Tukuy juchaykumanta perdonawayku tatay. Bendiciy wawasniykita, yanapay, qanlla yachakunki imachus kashan sonqonkupi. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.